wngkha, tini ang chini Tring Utsav, chini Tripura kisu NGO rok palai phaimani, abono twiwi kok thaisa sana hinwi phaio norok bwskango. Ebong chwng nukha je Tringno twiwi tabuk jebhabe borok awai khalai abono popular khaina nai tongo. Abo je itihasni je kubui kok, chini laibumani kubui kokno bikriti khaiya hwnwi abo khlaimani kwlaio. Abo poriskar khe dak dak khe tamo nukjak tongo. Tamni hwnba bo taklai bisi borok semano 1333 Tripurabdo. Taklai borokni mote 1334 bo. Othocho taklai 1335 chini mote samano chwngkhai Poila Boisak romoi 1334 Tripurabdo chwng bisi kwtal palaijak. Jug jug romoi chini bubagra song bai chini dophai twi phaijak raida manwi. Haikhe tabuk ang sanai mani kok wngkha, itihasni kokno kebo swlai maya. Lai thanai salrokni kuno ghotona tarikno kebo change khai maya. Abo jodi kebo ichhakrito bhabe sak sak uansugwi khaikha hinkhe abo belai chaya kwlainai. Abo hai nung tongkha tabuk o Tring Utsav. Aro tamo nuk chwng horsa, horsa kuno ekta jagao hohom dodom khai 12ta ni somoio mum chati soklaio, aboni pore mwsalaio, rwchaplaio, ahai khe horsa katai. Aboni, abo sara chini dophani bisingo o 22 December no rwgwi kuno nobo borso palai, kuno puja parbon khaimani, kuno samajik utsob kisu kwrwi. Phung khe no paikha. Kintu chwng siri siti jug hoite chini bubagra song bai tulijago. Chwng Poila Boisagono chini Poila Boisakno kwrwngwino chini Buisu, hari Buisu, Buisu bisi kwtal tei 1 tarik Boisak hoite romwi ekoni 7 din sana jora twi chini o Goria puja choli. Hohom dodom khai chwng o chini bisi kwtalno palai phaio. Chini rajarok bai swnam kwlangjak, chini hukumu mukumu bai kwrwngjak o chini Tripurabdo. Bharatborsho khub kom dophani no Tripurabdo alada bai tongo, chini dophani tongo. Abo E.F. Sandys, History of Tripura swilangnai Ingres, bo porjonto borokni bini boyo swilangkha. Amtwi desh bidesh ni onek lekhok rok ba bo borok abono ullekh khaijak je 590 Khristabdo, 590 Khristabdoni jora o somoio chini bubagra, chini bubagra song o Tripurabdono chalu khaijak. Aboni pore chini rajarok bibhinno jaga mondir khaisini borokni ongko hospital ba kuno office, borokni bhobon, office bhobon, borokni rajbari, bibhinno jagano chwng o Tripurabdono use khaimani nugo. Ebong chini dophani bororok bo phaklaio, agini kwcham nokrok naidini phaklaio bo bosoro ongko Tring hinwi swijak tongo phaklaio Tripurabdo. Hingkhe aphuru chwng mani le phaio, agini hoito siri siti jug romoi. Hingkhe tamo hothat khe tamo emon nukjakha je abono change khlaina nangnai. Abo wngkha ugro wanjwi bidesi monobhab hoiteno wanjwirok bai chwng alada. Abo chini o je Boisak, Jesto, Asar hinmani abo wanjwirokni se hinwi borok chwng. Kintu o beparo je bul dharona tongmani ang sana naio je abo wanjwirokni ya. Wanjwirok to chini Tripurabdoni pore 3 bosor pore se borokni Bongabdo wngo. Bujikha? Bongabdo abo Sokabdono romwi nwngo. Abo sana thangkhe Tripurabdo hubuhu no Bangla nobo borso, Bangla ni kobo. Hingkhe chwng se 3 bosor swkang se chini bubagra chengo hinkhe, a jaga Bongabdo hoito nahano kuno proshno kaiya. Hingkhe o Boisak, Jesto, Asar hinwi je mas wngjakmani, abo kuno wanjwi kokthai ya. Abo Sanskrit se, abo nokhotroni bumungwi se o mas rok narwkjago. Bujikha, ang sai kheno jemon Bisakha nokhotro hoite Boisak wngkha. Bujikha, Jesta nokhotro tei Josto wngkha. Tarpore nini amtwi haino Srabona hoite, Srabona nokhotro hoite Srabon mas wngkha. Bhadropoda nokhotro hoite Bhadro wngkha, Osini nokhotro hoite Asin wngkha. Krittika nokhotro hoite Kartik wngkha. Puisa nokhotroni bumung bai Pous wngkha. Moga nokhotro hoite Mag wngkha. Amtwi khaise chini Bharat borshoni muni rishi rok jara jyotirbid wngnai rok o jorao abo borok o masni bumung rok khlaimani. Abo kono wanjwi dophani borok khaimanya. Bongabdo hoite nahamanya. Ebong chini raja rok Tiprabdo wngmani swkang. Abo borok Sokabdo no use khai. Sokabdo use khai ulo Tiprabdo khaikha. Aboni swkang Sokabdo, karon Sokabdo wngkha Tiprabdo swkang wngjak, abo wngkha 78 AD o wngo, mane Gregorian calendar chalu wngmani 78 bosor pore, 78 bosor, 77 bosor pore, mane nini Sokabdo chengjakha, abo Sokabdo wngkha Hindu calendar hinjago. Aboni swkango tei kaisa obdo tongmani abo Bikrom, abo khe Bikrom Sombat hinjago, Bikrom Sombat. Abo khe 52, 53 before Christ, BC. Mane Gregorian calendar chalu wngmani bo tei 53 bosor swkango abo Bikrom Sombat hino chengjakha. Haikhe o Bikrom Sombat bai tei chini o Soka, o duita wngkha chini mane, tam hinani abo khe chini Hindu calendar hinjago. Ekhon o je tithi gonona abo kintu hajar hajar bosor age chini muni rishi rok sajak, sai mano, borok gonona khai phaijak. Even Jisu bo chini nini o je Trilochon achai phuru, bo nokhotro o aphuruni je mane bini achaimani jonmo logno khon rok abo jotono swijak tongo o jaga, ebong gonona khaijak bo tongo. Hwnkhe chini raja rok abo age jotono manilai phaikha abo. Hwnkhe tabukbo chwng chini Bharat borsho o joto puja parbon wngmani abo Chondro mas, talno rwgwi se abo tithi rok swnamjago. O chwng je Durga puja chongmani Ponchomi, Nobomi, Dosomi, Ekadoshi hinma rok abo tamba, abo talno romwi hinjago, tal. Shuklo pokho, Krishna pokho hinjago, talni duita pokho tongo. Kaisa khai tal thwiwi ekono teisa purnima wngmani, purnima wngwi tal chikonwi teisa mane omabosya wngmani. Hwnkhe abo 28 din wngo, 14 din, 14 din, 28 din wngo. Hwnkhe Chondro mas khe 28 din wngo. Hwnkhe Surjo borso, Surjo mas hwnkhe 30 din wngo. On average 30 din o. Hwnkhe 365 din Surjo borso wngo. 365 dino bo kisu fraction tongo. Abono khe borok leap year bai adjust khaio. Hakhe Sokabdoni somoi khe borok khai pura je bosor je barti somoi tongmani, din tongmani, aborokno borok mas khaikha ta, mas khaikha ta. 4-5 bosor pore ek mas bari rwya. Amtwui adjust khai borok. Jai hok, abo tabuk Surjo borso bai solar calendar hinjago, lunar calendar hinjago. Lunar calendar khai Chondro borso, romoi Chondro mas, Chondro borso, solar calendar khai Surjo mas, Surjo borso romoi. Hwnkhe tabuk o Soka khai lunisolar calendar hinjago, abo kainwi no mix khaijak. Bujikha? Kainwi mix khai khaijak. Haikhai onek chini o Sokabdo bai Tiprabdoni ba nini tarik rok, mas rok, bosor simi se pherlaio. Tarik rok khe joto mane mas ni mung joto thik no. Hwnkhe Bongabdo bai ekhi no. Chini ulo nakha borok hoito chini o Tiprabdo ba Sokabdo onusoron khaino borok a Bongabdo khaio. Borok hoito chwng nai khaimaya. O bul dharona no ang swbaina bagwi ma saka. Hakhe chini bubagra rok je puila Boisagono nobo borso mani mani abo chini itihaso no swijak tongo. Rajani Kuanthani tongo ekta boi, obo Rajgir Tripura, Tripura Sorkari Bangla hinwi. O jaga o kom se kom 200-300 ta mane rajani amolo je rupkari hino, order tikhlaijakmani abo tongo, original copy. A jaga no 1351. O, 1351 Tiprabdo. Tabuk to 1400 wngkha na bele, 1400. 1351 Tiprabdo o chini bubagra Bir Bikram Kishore, bo tongphuru nobo borsoni shubechcha bani rimani deshbasino. Oro ang line thaisa porikha na. নববর্ষের মঙ্গল প্রত্যুষে আমি আমার প্রিয় প্রজাবৃন্দের মঙ্গল ও উন্নতি কামনা করিতেছি। Amtwi hinoi o jagao nobo borsoni shubechcha janokmani chini dophani projarokno abo oro swijak tongo, obo son wngkha 1351, Tripurabdo tarik wngkha Puila Boisak. Hwnkhe oro poriskar je Puila Boisak no chini bubagra song Noboborso palon khaio. Hwnkhe obono se change khlaiwi tabuk borok 22 December o twlang kha ble. Hwnkhe borok tabuk kha tam nukjakha, borok o je 22 December twlangma bai borok tabuk khe taklai khai borok 1434 palon khai borok. Thangnai o 1433 khaio. Chwng to thangnai bosor o 1434 chwng paikha. Taklai khe 1435 wngnai tabuk next o khai khe wngkhe. Hwnkhe tabuk boni o je bosor se pher thangkha. Hwnkhe tabuk chini raja rok achaimani tarik rok, bibhinno ghotona ni tarik rok itihas o abo joto change thangbai nai, ulot palot thangbai nai. Buji kha da? Abo to maratmok mane bepar. Nini jonmo tarik phano palok thanai. Buji kha, bini o 22 December rong khai to, 22 December, tei kaisa 22 December bosor wngo. Chini kha Boisak hoite se chini wngko Choitro maso paio. Hwnkhe bahai khe mili sinai. Sir, obo ki jar jar muchung bosor bo mili glak, mas bo mili glak, tarik bo mili glak. Jar jar muchuk man de khlai mani khlai kha. Jar jar muchuk khlai mani khlai tongo, ama boi tabo hai muchuk tong tabuk. Abo de bul aro promanit wng khna ble, borok bul khai tongmani. Kaisa amtwi khai chini bubagra rok bai kwlang thangjak, yaphai kwlang thangjak chwngno chini je laibuma, chini Rajmala. Abono chwng sroddhani soi ma manwi nai. Abono bikrito khaina odhikar kemni bo kwrwi. O son obdono chalok khainai saba. Rajano khainang le Tipra raja. Hakhe borok bo tarikno Puila Boisakno no borok chini Tripura bo Noboborso hwnwi sai kwlang nangjak. Tabuk naisik naidi wanjwi rok Puila Boisago Bongabdoni Noboborso hwnwi borok wnglai twi. Noboborso borok tamo khlai? Bono kuno puja parbon toro tong? Kisi kwrwi. Toro tong sana ba? Kisi kwrwi. Borok to mas mangso simi pai. Ar o mangso rok pai chalai tai misi rok chalai o. Wansa rok. Wansa rok. Bono Noboborso kuno onusthan kwrwi. Aiko bebsa khaina khe hal kata. Khata khaina rok bai borok wngko thango, Lokhi Narayan bari o. Chini khai to wathor rok rilai, Goria, Ganesh puja himani hai ta. Thwinai borok rok no mai khlai kathrok, kathrok rio. Nok huk poriskar khlai o, musuk mal mata rok no tukuri ekhono khumala kani o. Tarpore nok joto khutruk bisingo manwi khunwi tongmani, abo joto tiklai subai o. Poriskar khaibo, nok hukbo poriskar porichon khaibo, ri kwtal chumlaio, kanlaio, amtwi khai chwng palon khai phai jug jug rok bai. Abo chini laibuma, chini hukmu mukumu bai kwrwngjak. Kaje abono bikrito khaiwi tabuk boro 22 December Pus mas rogo. Chwng Pus mas go Hindu sastro no mol mas. Kunu subo kam se khaiya. Pus Bhadra rok khe. Pus Bhadra rok hinkhe. Pus maso se chini Tiprabdo, Tiprabdoni wngko puila bosor bo, mane puila wngko Noboborso bo. Abo hai, hai sokon bepar tong, tabukni cherai rok ba chini jubok sikla cherai rok tongthok chathok jekhane hom hom dole dole thanglaio. Aswk simi se ble. Da abo sara kichu kwrwi. Kaisa amtwi chini laibumano bikrito khaimani belai belai chaya, ebong abo beaini bo kwlaio. Karon Tripura sorkar tabukbo calendar o Tiprabdo swijak tongo. Sorkari bhabe Tiprabdo Poila Boisak no Tiprabdoni Noboborso abo sorkar bhabe swikrito. Age no abo mani oi 22 December khai tabuk state government je suti sanai tongtwi. Suti marinai hinwi. Suti ghosona khaina nangnai hinwi. Tamo khainai? Tamo khainai? Rajya sorkar tamo khainai sana ba? Tamni bagwi khainai ba? Bo bikrito khai khainai. Ebong tabukbo o borok Tring Utsav hinwi norok jeta tonglai di, program khai di, kintu Tiprabdoni Noboborso hinwi ta khai di. Tiprabdoni Noboborso khai khe hinkhai abo belai chai beaini bo kwlainai, chini bubagra songno osoman khaimani kwlainai, chini laibumano mane bikrito khaimani kwlainai. Kajei aboni bagwino kubui kok tamo? O Tring Utsavni pesone abo sinani banta chini dophani bororok. O abo kisuya wanjwi rokno naisle man bai. Akte manusikota toiri wngkha ble borok bai chwng satok pirok khaijak kha, borok songkha bangtha kha. Hai hinwi nwng wanjwi bai alada wngnai hinwi boni mas Boisak Jeso Asar wanjwi mas se hinwi chonglaioi chwng selai chini alada ma khaijinai, chini Kokborok bai mas narwk nangnai, Kokborok bai no chini banner rok no amtwi hini chonglaimani abo chaya. Abo itihaso bikrito khai khaima chaya. Boisak masa Tiprabdoni nobo borso chini bubagra song hajar hajar bosor wng pali phaijak. Amo nwng bahai khe sewai tabuk 22 December khaya naikha. 22 December khaya kheno tam dosa wngkha nwng tabuk. Asamani bar pal khong chinai. Chini o Rajmala o raja rok bo buphuru thwikha, buphuru singhason achukha, aborok joto change wngkha bai chinai. Tarik bo miliya wngnai, mas bo miliya wngnai. Nwng December o se thangwi nini prothom bosor hinkhe 22 tarik hoite, jekhane chini Boisak hoite se, Ingreji khe ko May, June hoite wngo. Hwnkhe a jaga nwng bahai khe, abo bahai khe date rok mili sinai. Sir, joto no ulot palot thang sinai. Mas to 31 ba 30 rogo se thango hai de ba. Hingke obo to 22 tarik se kwlai tongo, hingke obo ki mas de romjak obo? Borok ni khe mas 22 tarik hoite arambo kha ta. Starting khaimani kwlai man ta. 22 tarik, prothom 22 tarik hoite borok ni mas arambo kha ta, prothom mas. Tei kaisa kok thanai bisi rogo to 1400 era, Tripura era bisi kwtal palai laio. Hingke taklai thanai o 1434, 35 palai tongo. Hingke taklai bo haino hai 35 hingke obo ki bo ma hai? Thangnai bosoro borok 1433. Baksa jaga 35 palogo. 35 ya. Palokjak tongo baksa jaga. Abo siya ta siya, borok kaham khe siya, abo sapunglai tongthoknai mwsa laio. Kintu asol to 34 tham semano. 34. Taklai bwskango phainai chini Choitro maso hingkai, aphuru kai chini 35 phainai. Hingkai borok khe tabuk se 34 khai tongo taklai. Semar khe borok 33 khai, 1433. Taklai 1434. Abo no mwchang laima kwlai se. Nini laibuma bai khapi laiya. Nwng tabuk hai khe Bangla bai bwswk pherlai sinai. Nwng bosor kaisa best wngkha Bangla bai bo chalai sinai, English bai bo chalai sinai. English ni je calendar, jeta Gregorian calendar, abo bai bo nini wngnai difference bang thang sinai. Tei kaisa sir, je chwng palokmani Boisak mase je bosor poila palogo. Ba borok ba tabok je tring bisi kwtal hinwi 22 tarik palogo. Nini bobo kwbwi hinwi wansok tabuk swk jora twi? Kubui to chini o Rajmala ang swnam bai bwla bo isa krai. Rajmala swijak tong ble. Raja ni dolil swijak tongo. Joto jaga se tongo. Ebong chini phaklai se swijak tongo. Kwcham nok rok tangkhe nai. Agi rogo to nok tangkhe phaklai rogo swiyo. Phaklai abo swijak tongo. Date, son, joto. Tring hinwi. Joto jaga se tongo. Eka a jaga nwng bahai khe hotel khe change khai man ba. Boisakhe wasa hoite chwng naharo. A wasa basa da bo. Ang sai kheno Bisakha nokhotro je Boisak mo. Jesta nokhotro ni bumung se bo. Athukri ni bumung. Muni risi rok gri kwlangmani. Abo wanjwi rok diba? Abo siya mo se borok wanjwi rok hin chongma ekheno abono selai ni da. Chwng to bisi kwtalo khe Tiprasa hinjaknai rok kwbangma nini masa ya manwng ya phano kisa phano bo awan bangwi chana ba mangso chana hai de ba. Tongthokni bising ba mwtai Goria nini kathrok wathop rilaiya hai de ba. Tini bisi kwtal tring hinwi je palalai tongmani oro le bwswk jora tei Tiprasa rok palogwi tong. Ahare abo kuno na samajik na culturally kun jaga impact kori somajo borok. Karon kebse siya. Sudu cultural function hinwi tring ni hinwi thanglaio, nailaio, hopung tonglai phailaio. Aswk jinis ble. Kintu aboni pesone tam rohoiso abo bujiya borok. Abo je kubuiya, abo ta tatal kok swnamwi swnamjak. Abo tabuk aste aste borok si tongo. Haini bagwi tini government rok suti gusna rok khaiya kwlai. Khaiya, kuno kuno khaiya. Ang tei kaisa kok sao, kebo jodi tabuk case khai di khai court o. Prochur proman tongo. Raja amol hoite proman dakhil khai rikhe abo court bartha bo order rinani. Court phon, case phon choli man ta. Case phon choli man. Ar nwng proman phunukma ba nwng khai ta gobesona khai ni homo. Obo gobesona khaijak, khaijaknai kok ya ble. Already se bubagra chwng mani phaimani tarik poila Boisak chini nobo borso hwnwi phaimani hajar hajar bosor romoi. Abo oro swijak tongo ble, Rajmala tongo, joto dolil dostabej swijak tongo, tabuk nwng thang nai di, o nini BM hospital o kwchamo swijak to tong kwrwi. Rajani mondir takjak rok to tongmani aro thang nai di. Joto jaga rijak tongo. Tini tamni bagwi hinkhe bubagra, tabuk je bortoman bubagra hinjaknai bole tamni bagwi o bisi kwtal tring palai tong hinkhe bo ki bubagra mani ya bla bo. Mani ya. Bora mani ya, abo utsob hisabe no khai di, mane bisi kwtal ta khai. Bisi kwtal maniya. Tamo mani mani ba? Abo mani maniya kok ya ble, abo itihas o jeta tongmani. Kubui no nwng abono ma, bokhe ma tongnai ta. Bo bini bosong bai khai kwlangjak Tiprabdo. Aboni tarik bo poila Boisak chini nobo borso Tiprabdoni sajak. Hwnkhe abo nwng maniya hinkhai nini bongsono se nwng osoman khlaima klai sinai. Jar mane sitwi twi se, omo khe siya wng thango. Abo tongmaya. Tiprasa rok abo kun somoi borok khaimaya. Abo je tatal abo bobishoto promanito wngnai. Tabuk nungwi tongo ble, bosor kaisa pherjak. Tari miliya. Uru muru wnglaijak. Nono Bir Bikrom buphuru achai. Hinwi sungnai le borok bo tari achai sungdi, bo maso achai. Paithago tamo sanai nini lukurokno? Abono sanai je Tring hinwi je utsob palalai tongmani, tabuk chini sikla jubokrok, aboni pechone itihas tamo, abono sinani banta, chini laibuma rokno porilaidi, kubuino sidi. Kajo chini asol porichoi se chwng niji siya hinkhai, Tring Tiprabdo abo nisondehe chini gorbeni bisoi, karon abo chini dopha je bwswk unnoto, chini bubagrasong, bwswk bono uansukmani kolok, aborok sijago, durdristi gwnang. Hingkhe abo to chini belai belai gorbo khainani kok, tongthoknani kok, o bepar kuno sondeho kwrwi, kintu itihasno bikrito khe khaimani abo chaya. Tringno twi gorbo khlai di, utsobo khlai di, kuno apoti kwrwi, kintu nwng bisi kwtalno sewi tei kaisa date o tlang khaimani, aboni phole bumtwi bipod phaino bwskango, tarik tarik kuno mili glak. Bujikha na? Abono sana naio, chini Bharat borsho o duita calendar. Chini Bharat borsho o tabuk jeta national calendar hinmani, abo khe 1957 Khristabdo o Meghna Sahano riwi abono Sadhin Bharat borshoni jatiyo calendar hinwi swnamjak kha. Abo bade tabuk je ponjika naigo chwng tithirok naimani, abo khai Chondro mas, Chondro borsho hisabe khaijago. Mwtai atai khai Chondro mas, Chondro borsho khaijago. Sorkari bhabe suti ghosona bibhinno tarik aborok hwnkhe o Meghna Saha bai swnamjak, abo Shokabdoni upor base khaino abono manilai. Ta dui dhoroner calendar chini India procholito tongo. Abo tabuk simi ya. Hajar hajar bosor simani o mwtai atai khaimani tithi. Abo tabuk simi ang Trilochon Jisu Khristo achaimani 3000 bosor swkang. Chini laibuma se dak dak khe swijak tong ble. Trilochon achaimani khon, bo nokhotroni jorao, bo time o achai. Abo jotono record khe tongo. Tar mane 5000 bosor swkang bo chini rajasong o gonona khaiman, khailaio. Achaimani tarik kusti rok, groho nokhotro onusare, jyotir bigyan, jyotir bigyan tabuk hinlaio. Jyotir bidya. O jyotir bid rok aphuru chini muni risi rokno. Tabuk Western country ni bigyani rok se uanalaijak, tabuk Surjo Siddhanto hinwi boi swijak tongo. Ongko ni poro, astronomy ni poro, astrology ni poro, chini Bharat borso ni muni risi rok onek bosor age no borok eto advance borok mane o khetro develop khaikha. Desh bidesh ni Western country ni borok se abo tabuk borok songkor kha abo porile uanalai tongo. Bigyani rok se. Bahai khe aswk chwng surjo bai chini prithibini durotto bwswk abo hajar hajar bosor age no chini borok muni risi sai mano. Tabuk aste aste abo Western borok se sai tongo tabuk. Obo wnglai bahai khe abo tikhlai borok aswk swkang tikhlai ma khainai. Prithibi je guri o surjo, salni chardike abo bo sio chini Bharat borsoni muni risi onek bosor age no. Aro bigyani onek knowledge chini age hoite tongo. Astronomy, bishes kore jyotir bidya, jyotir bigyan ba bidya hindi, jyotish shastro hindi, o abo hajar hajar bosorni chini mane Bharat borsoni abo gyan tongmani. Abo gonona abo age hoite phaijak. O calendar rupe likhito rimani abo onek ulo se. Abo khe prosasonik kaj chalokna bagwi raja rok khajna adai khaina bagwi se o calendar no chalokma khaio. Office chaloknani bagwi se. Puja parboni khe chini agini hoite tongo. Chondro mas, chondro borso no chwng abono tam hin chini borok kok bai, chini Kokborok bai mas no tam hin tal hino chwng. Talsa. Tamo talsa hin 28 dino talsa mo. Tal thwi, tal purnima mo 14 dino. Teisa chal mane chikon khosoroi teisa amobosya mo. Tei 14 dino, 28 dino. Bujikha? Ta 356 dino chondro borso, surjo borso mane 12 din pherlai. Ha, surjo borso hingkai 365 din. Borok norok nijerono chini laibuma cherwi naidi, chini dolil dostabej, chini phaklai rogo nai naidi, bo tarigo chwng Poila Boisak no chini bisi kwtal. Ebong aboni bagwi no chwng maiklai rilaio, puja parbon khlaio, nok huk rok kwtal bosongno lamsogoi jotono sap sutra khai, he, Goria no puja riwi ekore chini bosor surumo. Abo kom kotor chini abo oitijjo, kom kotor chini abo pobitro ekta mane onusthan. O bisi kwtal no rugoi abo wanjwi rok ya chini no se chwng buini hinoi, buini dophani hinoi chwng nijera siniya bagoi. Bono silai swkang hoiteno chwng 3 bosor, borokni mote no 3 bosor age hoiteno chwng no bosor khai phaijak Poila Boisago. Hingkhe borok chini ulo se khai phle, borok se sulum khai phle chini. Sara Bangla o, sara Purbo Bangla, ek somoy Tripura raja ni odhino. Hingkhe raja no manwi se proja rok khai phle, abo to wanjwi rok bo proja tongo. Hingkhe borokni calendar khe chini, o abo chini o Tripura do hoite se borok nawi bongna khaikha. Abono se chwng hin mano, oitihasik babe. Borok bo wansano hoite chwng nai tongna ba, 3 bosor pore se, Tripura 3 bosor pore se bongkam dok hingkai, chwng bahai khe wanjwi rok abo sulumwi hanani kok. Aike abono chini laibuma porina nangnai tabuk sikla jubok rok, tarpore laibuma poriya, chini rajmala se poriya, amtwi borok rok se toko khlai tongo. Naidi o rajgit, o boi, obo khub important obo. He, o boi, o boi rok porilai. Iko History of Tripura, E.F. Sidney swimani. He, Doctor N.C. Nath swimani boi naidi. Naidi, obo Rajmala, Analysis of Rajmala, James Long. Omo naidi, naidi chini prothom khondo Rajmala. Baksa chehara se nuya kono Rajmala ni. Aborok se toko khlai tongo. Iko naidi o Raj Ratnakaram Sanskrit bai swijak. 1500 Khristabdo o. He, Sanskrit bai swijak. Maneswar Bokreshwar, Sukreshwar Bokreshwar bai ebong chini Durlobendra Narayan Sahu ekhonoi Dhanno Manikya rajani somoi Sanskrit bai swijak. Oborok po porilai nai. Po porilai chini dophani bororok. Iko nadi, Sanskrit bai swijak, Sanskrit suluk bai swijak nadi. Nukha da? Ebong chini bubagra rok, chini kokthai onek Sanskrit shobdo tongo, ebong Indo-European onek kokthai bo tongo. Chini yaphang yarung ruktuk thangkhai chini borok wana jaga no chwng bo dophani borok. Chini bwthwini borok, chini dophani borok tabuk sara Europe ebong Middle East tongnairok bai Russia tongnairok bwswk chwng kwrwnglaijak. Abo salsa ongkhorano. Bujikha na? Aswk bosong kotorni borok chwng. Chwng siniya chwngno. Nijino saya, nijini identity porichoi siya. Nwng pose poriya khe bahai sinai nwng. Tabuk DNA ni jug, DNA testing khlai se tabuk itihas sina nai tongo. He, archaeological evidence, bhasagoto evidence, physical evidence, physical evidence khe acceptable le tabuk. Scalp size, nini pigmentation, bukung kolokda kuchuk, abo bai race bujijakya. Karon misro nung thangkha. DNA bai khe bujijago. Hwnkhe chini dopha je bwswk unnoto, chwngno baksa Kirat se chwng Kirat. Are chwng Kirat bongso je Kirat rajyo joy khe kha chini raja. Chwng Kirat diba? Chehara mili kheno ek jat wng thango. Japanese chehara bai Chinese chehara ekno bile Mongol rokni. Khe borok ek jat diba? Ingres Italian bai Ingres ni chehara nainai. Belgium ni basi bai nwng o Switzerland ni basi ni chehara naila borok almost same. Jat kaisa ya bile borok. Hwnkhe chehara bai simi nwng jat buji maya bile. Tabo chwng Khotri ya. Chini dopha Aryan ya. Original Arjo, original Kshatriya chini borok bukung bara se. Burung baka, burung bukung bara hoite se phaio. O Khotriyo rok. A tabuk misrong thangkha ta. Mugol ponto Khotri, Mugol ponto Mugoli jat tongmani Mugol. Aborok Parsi rok borokno ucharon khaimaya wngkhe Mugol no borok Mungol no, Mungol no Mugol hin borok. O Mugol bukung bara se. Hun, abo bukung bara. Sok bo bukung bara. Maurya bongso, Maurya raja rok bukung bara, Gautam Buddha bukung bara, Ashok bukung bara. Nini Ingres ni swkang jora je joto Bharat borso sason khai tongnai ruling clan, borok jotono bukung bara tongmani. Kintu oroni borok bo kaijago Misor wngmani se borok chehara change thong. Jat to alada bwle, wanjwi jat bahai sisi wngkha. Soi satta jat Misor wngmani se borok Songkor jat. Borokni prothom wngkha tamo Negrito, Negrito hoito Dravid, Austric, abono se borokni 90% borokni tabukbo borokni contribution o blood. Negrito, Austric ebong Dravid. Amo pore se Aryan no Mongolian bo bwthwi tongo bong bisingo. Mongolian ni Bangladesh ni o Chittagong, o nini yang Srihotto jela o pura tola ni obo area, obo pahar ni tola tongo, somudro twi onek saka tongmani. Oro tongni bukung bara mangsa agi bo, Bangladesh o bo. Abo borok Dravid se ulo somudro pothe bebsa banijyo phaite phaite ulo borok bang er khata borok. South India bai kurungjak bwla bo somudro pothe. Coastal line, Bay of Bengal hinkhe thani yango south o. Abono Ram Lakshman chwngbo Lanka judo thangphuru yang din thango, phirok phai phuru yang din phaio, Sita Kundo tongo, amoni proman. Chittagong o yang din phirok phaimani. Amtwi onek kahini tongo. Haikhe abono hino chwng sina nangnai chini yarung, yaphang yarung chwng borokni phaikha, chwng borok bwthwini borok. Aborok siyano Chandra Raja, chini raja, chwng Chandra Bongsi. Abo proman khaina kuno obo da agi Bali bai Koli, rajani singhason, rajani mukuto, Chandra bai Athukiri bai tongo, tal tongo, singhasono tongo, joto jaga se chikno. Chandra Dhwaja tongo. Chwng je Chandra Bongsi, tabuk Chandra Raja, Raj Singhason jokhon achuk phuru Chandra ni mwtai mario, prothom raja ni mwtai. Last raja pono khai, last ko pono dabo khaijak je corona se wngmani. Chandra no mwtai riri khaimani. Aro ni proman ble. Obo khe tatal kok khe ba Brahman bai thokaijak sui khe chwng Chandra Bongsi khoti wng tipo. Aini baksa uansuk tongnai tongo. O nijini siniya, nijini porichoi, nini yaphang yarung siniya, bangwi chini dosa da bahai. Wanjwi jati sristi man buphuru Nobom Khristabdo se wansa basa amung swkang khus kwrwi. Magodi Prakriti basa hoite Bangla alada babai ongkhormani abo Nobom Shatabdi se, Ashtom Nobom Shatabdi o. Amo swkang borok Prakrito basa sao, Magodi Prakrito hino. Bujikha?